Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten nan kutnem kan lo kai. Tuini June ni 12, 2026, tlawngkai ni nga zinglam hrang thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Tlangzar le Ramthlo khua karlak ah mi zo ti theih lomi ruak pahnih an hmu, khuami in an vui. Salin peng ah SAC ralkap in tualsungmi nu pahnih an kaihrem. Kum 50 nu pakhat khal meithal in an kap. Hnaring khuapi ah pipawk a tomi nauhak pakhat ṭangsualnak in a thi. India tialhthei phur lawngpi US in a kapsiat, mi pathum an thi. Tedim peng Suangsang khuami pakhat thah a tonmi cu anmai kut in a si lo thu ZNA in an than. Hakha le Thantlang karlak zintluan an uk thei thu SAC ralkap in an than. CDF Thantlang camp pakhat ah SAC ralkap in hriamhreipi in voi ruk rori an kap. Iran kan bawm sal ding, an cawm awknak Kharg tikulh khal kan laksak ding, tiah Trump in Iran a hro sal timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Tlangzar le Ramthlo khua karlak ah mi zo ti theih lomi ruak pahnih an hmu, khuami in an vui. Chinram Falam le Hakha karlak ih ummi Falam peng Tlangzar khua le Ramthlo khua karlak ah mi zo a si ti theih hrih lomi minung pahnih ruak an hmuh thu khualtlawng tualsungmi in Lungmili Post ah an sim. Mani June ni 11 ah Hakha khuapi ah a ummi Falam peng tualsungmi hrekkhat cu khualam ah an kir ih Tlangzar khua le Ramthlo khua karlak ah atu vekin a thimi minung pahnih ruak an hmuh hi a si. Tlangzar khuami pakhat cun, mani ah khan kan khua ah tualsungmi hrekkhat kan tlung ih kan khua le Ramthlo khua karlak ah a rimsia zetmi kan theih ruangah kan va zoh ih minung pahnih a thimi ruak an rak si. An thihnak a rei zet ding ti kan zum. An ruak cu a siat tuk zo ruangah zo an si ti khal kan thei thei lo. A hrek cun Falam le Hakha karlak kahdonak ah khan a thimi SAC ralkap ruak an si men ding tiin kan zum nain nemhnget cu a si hrih lo. Kan khualam ah hin zohman phone kan ken ngam lo ruangah a zuktu cu kan nei lo, tiah Lungmili Post ah a sim. Khualtlawngmi in an hmuhmi minung pahnih ih ruak cu an lak hnuah Ramthlo khuakom khuabawi hnenah an ret ih tualsungmi in an vui, tiah theih a si. Salin peng ah SAC ralkap in tualsungmi nu pahnih an kaihrem. Kum 50 nu pakhat khal meithal in an kap. Makui ramṭhen Salin peng Meji Sing khua cu rallam sialmi SAC ralkap in an luh hnawh ih tualsungmi pahnih an kaihrem thu tualsungmi le Salin peng thuthang latu cun mani ah an rel. June ni 10 ah khan Salin peng Tanyang khua electrical substation ah hrambunmi SAC ralkap in Meji Sing khua an luh hnawh ih kum 50 ih upa nu pakhat cu meithal in an kah tlunah tualsungmi nunau pahnih khal an kaihrem, tiah theih a si. SAC ralkap in Meji Sing khua an luh hnawh lai ah kum 50 ih upa nu pakhat cu meithal in an kap. Cun a dang Meji Sing khuami nunau pahnih khal an kaihrem. Cuih tlunah mino pa pakhat khal an kai ih napi in an hrem. Tualsungmi pawl umnak inn tam zet khal an urkang ih a dang tualsungmi an kaihmi khal an um ko nain kan tlannak a dan awk ṭheh ruangah inn ziangzat an urkang ih minung ziangzat an kai timi thu cu dik zetin kan rel thei lo. Atu tiang hi Meji Sing khua le a kiangkap ah SAC ralkap pawl cu pehzom in umhmun an khuar hrih ko, tiah tualsungmi le Salin peng thuthang latu cun Khit Thit Media ah an sim. Hnaring khuapi ah pipawk a tomi nauhak pakhat ṭangsualnak in a thi. Chinram Thantlang peng Lautu hmunram ih um Hnaring khuapi ah khuasa kum 4 mi nauhak nute pakhat cu pipawk a tonak ah a ṭangsual ih a thih thu thuthang latu hnen in theih a si. A thimi nauhak nu kum 4 mite cu Anna a si ih June ni 10 ah khan a thi hi a si. Cuih hnuah mani June ni 11 zinglam nazi 10 hrawng ah khan kohhran dan in an vui, tiah theih a si. Anna cu June ni 10 ah khan nauhak tlawng ah tlawng a kai ko. Tlawng an ṭum hnu hmanah a rualpi pawl thawn inn hnuai ah an lek ih pipawk a tonak ah atu vekin a ṭangsual a si. A hngawng ah pipawk hri cu a ngerh ih a thi. A sungkua pawl cun khualak ah a leng a si ding an ti ih zanlam nazi 3 le khuai hrawng lawngah khan mei muah dingin inn hnuai coka an ṭum ih a ruak an hmu, tiah thuthang hram pakhat in Chinland Channel ah a sim. A thimi Ena ih hringtu a pa hi Malaysia ah a um ih, a nu khal hi a harhdamnak thuhla thawn Yangon khuapi ah a feh lai a si ve, tiah kan thei. India tialhthei phur lawngpi US in a kapsiat, minung pathum an thi. US ralkap cun Iran pan tum India tialhthei phur lawngpi cu June ni 9 tlawngkai ni hnih ni ah khan Oman tipi ah a kapsiat, tiah thuthang latu pawl cun an phuang. Lawngpi sung hnaṭuan minung 24 lai an si. An lakih minung 21 cu himdam tein an run suak. Asinain minung pathum an thi, tiah an phuang. US cun Iran khamnak kan tuahmi ngai poimawh lo ih pahtlang tum lawngpi kan kap, tiah an rak phuang zo. Himi thu ah New Delhi cozah cun US palai an ko ih thusuhnak an tuah thu theih a si. Tedim peng Sonsang khuami pakhat thah a tonmi cu anmai kut in a si lo thu ZNA in an than. Chin ram Tedim peng Sonsang khuami pa Pau Ngaih Mang, Pa Mang thah a tonmi cu anmai hriamkai bu kut in a si lo thu ZRAEC in a suakmi Tedim peng ah hrambun vemi Zomi National Army, ZNA in June ni 10 ah an than. Sonsang khuami Pa Mang cu June ni 9 ah khan Tedim peng Sonsang khua in Thangzang khua ah a tlawng ih a kir lam ah an hmin theih hrih lomi bu pakhat in an vel ih an that. Cuih hnu ah June ni 10 zinglam nazi 1 hrawng ah khan Sonsang khua ih a umnak inn ah khuami in a ruak an fehpi, tiah theih a si. ZNA in an thanmi ahcun ZRAEC lam ih Joshua Zomi in a langtermi ih ZNA in Pa Mang an thah tiin sual in puhmi khal hliakhlainak kan tuah ṭheh ih kanmah sungtel an si lo. Kannih cu Pa Mang thah a ton ni ah khan ral hmai feh kan din ni, rallam cangvaihnak thawn pehpar in kan dinmi a si ih kan sakhan ah kan din lai a si. Curuangah hi thu thaw hin pehtlaih awknak kan nei lo. Pa Mang hi ZRAEC a dinpitu le thazaang a petu pakhat a si ih ZNA kan din hlan khal ah khan hmunkhat te ah ei tlangmi le a um tlangmi kan rualpi ṭha pakhat khal a si. Kan rualpi minung pakhat tlun ah hi vekin luan tuk ih kut thlak ding hi a ruah hman ka ruat ban lomi a si, tiah an langter. ZNA cu ZRAEC pawl ih hnaṭuan dan le cangvaih dan duh lo ruangah a liam ciami 2026 April ni 7 ah khan ZRAEC ihsin a suakmi bu pakhat an si thu an than ih Tedim peng sungah hrambun in cangvaimi hriamkai bu pakhat an si, tiah kan thei. Hakha le Thantlang karlak zintluan an uk sal thei thu SAC ralkap in an than. Chinram sung rallam cangvaihnak a sosan rero lai ah CNF le Chin hriamkai cangrual pawl in an control mi Hakha le Thantlang karlak zintluan cu an control sal thu mani June ni 11 ah SAC ralkap in an than. SAC ralkap in an thanmi ahcun June ni 4 ihsi thawk in Hakha le Thantlang zintluan ih um dothlengnak hriamkai bu pawl an umhmun khuarnak sakhan pawl cu Point 1921 tlang, 2069 tlang le Tower tlang sakhan pawl cu thazaang hmangin an do ih, cuih hnu June ni 9 zanlam ah khan himi sakhan zaten an lak thu SAC ralkap dinpitu Telegram channel pawl ah an langter. Himi zintluan an control ṭheh zo ruangah tualsung thilri phur pawl le mipi khualtlawng pawl hrangah a hlan vekin an on sal ding thu khal an rel. Cuih tlunah ralkian in a tlanmi Thantlang khuami pawl khuasung ih nan kir sal a si len, harhdamnak, fimthiamnak le pumcawmnak lam khal a ṭul dandan in kan lo bawm ding, tiah SAC ralkap cun an rel bet. Thantlang khuapi cu ral a buai hnu 2023 February thla ah Chin hriamkai ṭangrual pawl in an rak lak zo nain, 2023 October thla ah SAC ralkap in rallam an siar ruangah dung an rak sipsan sung. Atu ah SAC ralkap pawl hin Chin ram thlanglam uk ṭheh dingah Chin ram saklam ah rallam an cangvai ih thazaang a thawng leng lo hmangin rallam an sial rero. Rallam sialmi pawl cu Magway ramṭhen Saw khuapi lam ihsin Chin ram ah thazaang an ṭhek darh aw ṭheh ih Kanpetlet, Mindat le Matupi khuapi cu uk tum ding an zuam rero. Himi rallam sial pawl cu CPU, CPA in an theitawk in an kham rero thu an tarlang ve. Cuih thlei ah SAC ralkap pawl hin atu ih Kale le Tamu, India le Myanmar ramri pehtlaih awknak zin pawl khal ong sal dingah thazaang phunphun thawn pehzom in rallam an sial, tiah theih a si. Hakha le Thantlang karlak zintluan SAC ralkap in an control timi thu an phuang nain, leilam dinhmun cipciar theih a si hrih lo thu Chin National Front Army, CNF, CNA ih thupuangtu Salai Htet Ni in a rel. CDF Thantlang camp pakhat ah SAC ralkap in hriamhreipi voi ruk rori an kap. Chinram Thantlang peng ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah thungaithlak ih cangvaimi CC sungtel CDF Thantlang ralkap camp pakhat cu mani June ni 11 zinglam nazi 6 hrawng ah khan SAC ralkap in hriamhrei pipi in voi ruk tiang an kah thu theih a si. Ralhmai thuthang latu pakhat cun, Otu tlang le a kiangkap ih um Alu hmun ah hmunram a khuarmi SAC ralkap pawl in kan rengkar camp pakhat ah 60 MM hriamhreipi in voi ruk tiang an kap. Asinain thi le hriamtuarmi kan um lo. Bawipai zarah kan him, tiah Lungmili Post ah a sim. June ni 10 sun nazi 12 hrawng ah khan Thantlang khuapi ah a lutmi SAC ralkap pawl le Thantlang khuapi ah umhmun khuarmi SAC ralkap pawl in CDF Thantlang rengkar camp pakhat ah drone pathum in bom an thlak ih minung thi le hriamtuarmi an um lo nain inn le lo siatmi an um, tiah theih a si. Iran kan bom sal ding, an cawmawknak Kharg tikulh khal kan laksak ding, tiah Trump in Iran a hro sal. President Donald Trump cun June ni 10 tlawngkai nili ni ah khan Tomahawk missile 49 lai in Iran a kap. Raldo vanzam khal in nasa tein bom a thlak hlei ah Iran lawng colhnak pan tumtu India lawngpi khal mani ah khan US ralkap cun an kap siat sal. Trump cun mani ah a social media ihsin, tuizan ah Iran nasa tein kan bom bet ding, an Kharg tikulh khal kan laksak ding, an tialh thei le gas market pawl kan control sak thluh ding, kap hnih hrang ṭha veve ding in Venezuela vekin kan tuah ding, tiah a ngan. Trump hi a ṭong menmen nawn lo ih mani zing tiang ah a kahmi lawngpi tel in zarhkhat sungah India tialh thei phur lawngpi pathum US ralkap pawl in an kap siat zo a si. Mizan khalah Iran nasa tein a kap ih tuizan khal a hnak ih nasa sinsin in a kap ding. Iran tialh thei hmunpi Kharg tikulh khal kan la ding, a ti. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha. Kan Laitlang.